Манна ис хоһооно диэн биһиги республика дьонун түмэн үтүө санаа акцияларын ыытан хайа хатанарынан саха дьон олоҕун тупсарарга, санааларын көтөҕөргө, дьону түмэргэ диэн аналлаах акция буолар. Бу 10 хонукка бэриллэр улуустарга бэриллэр күннэргэ биһиги Ньурба улууһун нэһилиэктэрэ бары кытыннылар. Үтүө дьыала акциятыгар кыттаннар холобур элбэхтэн биир холобур эттэххэ Ньурба выпускниктара улахан площадка, детская площадка туруорарга сөбүлэһэммит оройуон киинигэр поликлиника таһыгар кэпсэттибит уонна сертификатын главный бааска туттардыбыт. Бу кубок олохтонуутугар биһиги баһылыкпыт уонна Антоновка оскуолатын выпускнига Алексей Михайлович Иннокентьев бастакы суолталаах уонна өйөбүл буоламмыт биһиги иилэ хабаммыт бары биир киһи курдук түмүстүбүт. Дьиҥинэн бу буолар кэм буолбут кэмэ холобур от кэмэ дьон уоппускаҕа сылдьар, ону ол диэбэккэлэр дьоннорбут активнайдык кыттыннылар диэн этиэххэ наада. Онтон бу республика сүбэтигэр үөһэттэн холобур республика хас да оройуоннар кыттыылаах 16 оройуон кыттыылаах кулун тутарга буолбут көрсүһүүгэ бу маннык саҕалааһыннары үтүө дьыала акцияларын халгыы туруоххайыҥ, араас субботниктары оҥоруоххайыҥ, аһылым акцияларын тэрийиэххэйиҥ диэн буолбута. Ол быһыытынан олус элбэх, олус элбэх акциялар тэрилиннилэр. Көннөрү көрүнэр эрэ буолбакка, бу биһиги орто ааспытын ааспыт орто мурҕаммытыгар чугаһаабыт дьоннор бары маннык дьыаланы салгыыллара кэлэр кэнэҕэски оҕолорбутугар наһаа улахан холобур, үтүө холобур буолуо диэн биһиги эрэллээхпит. Уонна бу кубокпыт кимиилээхтик иннин диэки айанныы турарыгар алгыы хааллыбыт Ньурба выпускниктара. Биһи бүгүн туттубут Ньурбаттан кубокпытын. Ол курдук бас куба 85 сыллаах сыл сыллааҕы выпустар кубоктара уже айаннаата. Кини 10 хонук буолан баран Үөһээ Бүлүү 85-тэригэр бүгүн туттарылынна. Инньэ гынан сүрдээҕин үөрдүбүт. Бу бүгүн сүрдээх бэлиэ күн. Биһиэхэ 85-тэргэ бары выпускниктарга бэлиэ күн уонна историяҕа киирэр күммүт буолар. Салгыы Үөһээ Бүлүү улууһа кубогы айаннатар оскуолаларынан сүрдээх былааннаах үлэлэр ыытыллаары тураллар. Манна даҕатан эттэххэ, биһиги Далыр орто оскуолатын туох баар республика 85-тэригэр холобур оҥостобут. Ол курдук учууталга махтал диэн девиһинэн Далыр орто оскуолатын 85-тэрэ бэйэлэрин үөрэппит учууталларыгар дьиэ тутан биэрдилэр. Бу үс сыллааҕыта буолбут үтүө дьыала буолар. Кинилэр бу дьиэ туппуттарын сыл аайы онно субботниктыыллар, көмөлөһөллөр. Бу сырыыга даҕаны туора турбатылар. Үтүө дьыала кубогар кыттаннар Далыр орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин туппут дьиэлэрин ситэрэр уонна онно субботник оҥордулар. Кубок республика устун хардыылыыр. Кини уонна эһиил 85 сыллааҕы выпустар 35 сылларыгар сыллаах юбилейдарыгар Дьокуускай куоракка биир сылынан республика бара 85 сыллааҕы выпустарын үтүө дьыалаларын мунньан кини бу улахан мероприятиеҕа 35 сыллаах юбилейбытыгар тиийиэхтээх.